ndine munthu mmoza amene mwina nene kuti zopusa sinimalola. Dzina langa ndi John Paul Kayuni. Mpologalamu yathu lero tikhale tikucheza ndi speaker wa nyumba ya malamulo amene ndi Samia Suleiman. Tikufuna kuti timve zambiri kwa iwo kuti kodi ntchito imeneyi ayigwira bwanji. Ndikulandireni and congratulations on your re-election as member of parliament and of course your subsequent election as speaker of parliament. Nkhani ya anthu kudabwa ija ndimakufunsani kuti anthu anadabwa. Kudabwa kwa anthu amenewa ena kumabwera chifukwa cha kukuonani ndi zimene munkachita mnyumba ya malamulo yapita ija. Akuti makhala ngati kubweretsa kachisokonezo kuzunguza yonchi kuthamangitsidwapo mnyumba ya malamulo kangapo zimene zimabweretsa kuti mwina anthu azidabwa ta mwina sioyenera mwina kukhala pampando umene. Munthu ukapita ku nkhondo kukabwerako opanda mabala kapena kukandika kwauza anthu kuti ndichokera nkhondo samakukhulupirira. Zimafunika zimene zija nthawi imene ija ndipo inali part of our strategy. Komanso apart from that ndine munthu mmoza amene mwina nene kuti zopusa sinimalola. Munthu ufuna kunditenga ngati ndine opepera sinimalola. Chilungamo ndikachizowa kuti ndichi ine ndimayima pa chilungamo sinimalopa kukumana ndi china chilichonse. Bora ndikhale ndikudziwa kuti ndayima pa chilungamo. So mbuyomu tinali pa nkhondo yake ya politics. Tinali ku opposition zinatipweteka ndi mmene tinachokera mboma. Tinayeneranso nafe kuyilolera nkhondo imene ija ndikuyimenya nkhondo ija imene tinayimenyera muja kuti titengenso bomali. Tikanangokhala phe mmene muja kumango ziyang'ana zinthu ija zikulakwika amalawi sakanatikhulupirira kuti pasaso boma. Koma chifukwa chokuti timalimbana nazo zoyipa zija nkumalolera kuti ola titulusidwe olo moyo wathu ukhale pa chiopsezo koma chilungamo ndi ichi petime pa chilungamo. Chifukwa ke mmaona kuti makani amachuluka chifukwa timatha kudziwa kuti chilungamo ndi ichi awafuna atikhotese. Ndefe tikayima pa chilungamo paja timayimapo ndi makani. Chifukwa ke mmaona kuti pena amatimvera zinthu kumasintha. So it was part of the strategy and you are using even chiyankhulidwe china choti sichoyenera mnyumba ya malamulo. Zimatengeranso ndi situation. Mukanena kuti kuyuza mawu osayenera ngati panali munthu mmodzi amene anatonzedwa kwambiri parliament anthu ndineyo. Ngoti mwina enaja samalankhula on the mic. Koma off the mic kwa amene mwakhala mukumabwera mparliament ndikumamva zimene ndimanenedwa mmene muja. Mwinaso mukanandimvera chisoni. Ndimachulidwa mayina mmene muja. Ambiri mbiri onyasa. Koma ineyo chimene chosiyana ndi iwaja chifukwa chokuti iwaja amalankhula kumbali pamene ine ndikafuna kulankhula ndimalankhula pamaso. Ndiye mwina chifukwa yake ndimaoneka ngati kuti ndinolankhulitsa kapena mwina ena ndikuwanyoza. Koma mwina nthawi zambiri ndimakhala kuti wina kwa nditokosola ndiye inenso zonditokosolazo sinimalola. Ndiye ine ndimayankha straight sinimabisala. Mwina chifukwa yake ndimakhala ndikuonekera kwambiri. Mankhani ndionera kuti situation yathu necessitated us to behave that way. Mulima MP you remember tili ku opposition. Some MPs anaponya nditu maboto kamenya unabugira time ali nduna. Ine zinthu zoti sinapangepo. Koma mukafusa tozunguza ndani nimachuka ndine. Mwina tipa nkhani imene ena amati Suleiman sachidwa kupsa mtima. Amatero. Munyumba ya malamulo makhala zinthu zambiri zochitika zimene zimapyetsa mtima. Kukhala pambano imene wa speaker mukwanitsa kuuleza ndithu. Yeah, and it's necessary kuti munthu uzikalipa. Munthu uzipya mtima kumene.
chimene anapangira Mulungu chopyesa mtimacho chikuyenera chizigwira ntchito, chifukwa sukuti munthu inuyo mmene mwabwera tikucheza apa ichi tikucheza mwabwino sukuti ndine wamisa kungozuka kupya mtima ayi, chilipo chimene chimapangisa kuti munthu apye mtima. If you avoid that, ngati ukuziwa kuti nzangayi ndikapanga ichapya mtima usapange, fokapanga ndiyo kuti ukumpangisa nzako chotapya mtima. Koma munthu wina aliyense amene amapuma, amene ali wamoyo amapya mtima at some point. So imatengeranso ndi situation chachikulu chimakhala chokuti ukapya mtima uzitolera bwanji. You have to realize kuti no, ndapya mtima ukhale ndi limitiso, sukuti kupya mtimako ndiye kuti basi uzingopanga zinthu zosakhala bwino ayi. Ngakhale bambo wabwino amene nyumba at some point amapya mtima. Munthu kuti ukhale wabwino kwa wina aliyense at all the time ndio uli ndi vuto, koma zinthu zikalakwika ukalipe upya mtima, fa pali anthu ena upanda ukalipa samamva. So zimatengera amene ndanenamo kuti how you control yourself, kuti apa mezi limo ndikuyenera ndipye mtima pang'ono up to this limit kuti anthuwa amvetse. So that is I mean normal for anyone. You have been punished several times in Parliament as a member of Parliament for misconduct, of course, by the leadership of Parliament. Now you are sitting there as a leader, leading some of the people whom were leaders then. Do you hold any grudges against them? Not at all. Not at all. As I said, during that time, kumachitika zambiri. I cannot even remember most of them. Zambiri zomwe ndikumbusa ndinu ma reporters. Kwa ineyo chinthu chimodzi ndiyo kuti ndikalankhula zaine zimathera pompo. One person simasunga ma grudge mangawa, ndibe mangawa ni munthu. Koma ndi ma limits. Ticheze up to that level, up to that limit. Tikapitirira apo it's normal for everyone. Koma kuti ndi mangawa ndi munthu ayi munandimvaso ndimanena kuti ndabwera pa clean slate, ndikangati mwana wa new one, ndikuyamba kumene ndikuti awa anandipanga chakuti awa anandinena chakuti zimene zija kuntima I can't even remember. Koma pano tikuyamba za new one, tiye ndipangeni za new one. Ngati mundipanga zomwezo zimene mandipanga mbuyomo ndili pa mpando huu, ndiye kuti ndiyuzaso malamulo apa mpando huu kuti nane ndiziteteze. Koma kubwera pa mpando huu sinabwererepo mangawa munthu kapena kuti ndizapange cholimbana ndi munthu ayi. Ine ndabwera kuzagwira ntchito ya Malawi, ndiatumikire bwino, komanso ndigwire ntchito ndi ma MP onse mosakondera, kuwapanga treat onse iko. Mwina kuyankhula choncho ena akhuluma kuti angoyankhula to chifukwa kutengera zimene zinkachitika zija anthu they expect kuti munthu achita react aona ngati mwina nthawi yakwana kuti niyo mufuna mubwezere. Zimatengera ndi nthawi yake. Anthu akhoza kumaona ngati kuti yayi uyoyu basi ndikukhala kwake wa matempa, ongolankhula kwambiri. Matempawo ngati muzakhala situation yoti indikweze tempa izakwera. Ngati muzakhala situation yoti tempa yanga ikwere izatani. Koma mwina reaction izasiyana ndi ma reaction ambuyo. Chifukwa chokuti mbuyo muja ndinkachita zimenezi ngati member chabe wa opposition. Apa ngati tempa yanga yakwera ndizaziwa kuti tempa yakwera, koma ndine speaker ndikuyeneranso kuti ndichite control tempa yangayi mwajonji. Mukuziwa mmene muja mama tempa. And you know kuti mpando manager pamakhala zinthu zambiri. We lost honorable speaker pa mpando manager. So pamakhala pressure, pamakhala ndithu matempa, but it's how you are going to manage that temper and move on. Mukamagwira ntchito yanu mukakhala pa mpando manager, ndipatha kukubwererani kumaona kuti pamene ndikugwira ntchitoyi mwina ndikayankhula ichi awa manzerewa aona ngati
ndikwafinya fati mwina zimene zimakachitika mbuyo mucha awa manja awa aona ngati kuti wakondera amene matha kukhala ndi maganizo amene daily zimachitika. Does it affect you in one No, or it another? doesn't. You just have to balance it. Menda nenera muja kuti nyumba matakhala anthu ana 10 pa ana 10 paja bambo umathauzwa kuti awiri awawa ndi amene azandisunge fa mitima yawo izi zimbalangondo izi koma sumaonesera umaonanso mmene umapangira treat anazi ndi chimozimozi nyumba muja kuti of course ndine wa chipani komanso ndine ochokera ku boma koma awa ndi ana angaso ndisira ndani so ukaonesesa mwina umaonanso kuti awa chifukwa kuti mwina amaonekeratu kuti ali ndi kholo ali kuboma zawo akuoneka kusangalala awa umaoneka bwino kufinyika ngoluza kumene ali pankhawa so umathaso mwina pena kumapangaso zokhangati ukakonderaso awa pang'ono cholinga kuti mwina ubalanse asamve kusalidwa mkati muja koma ndithu zimene zimachitika pafupi kuti kodi situation yabwerayi ndikalankhula mwakuti ndikhala ngati kuti mwina ndikunyoza kwinaku kapena ndikukondera kwathuku koma ndizipange bwanji kodi uli kholo pamenepo ungapange bwanji ndikupanga zofunikiranso otherwise tiyesesa kukhala ndithu balanced kwa ma MPs onse chimene ndingapemphe ma MP ndikuti ndine otseguka komanso mwina mukacheza nawo pano akuwuzani kuti Suleiman tu amene timamupoja timamunena ja samene tikumuona pano mwina poti zanguyamba kumene koma even pano pakuwuzani chifukwa sindikumasiyanisa onse tikachita treat chimozimozi tipitiriza ndingowapempha kuti pakakhala ma issues tizilankhulana kulankhulana mopasanaso ulemu ukapereka ulemu umapangisanso kuti nzakuja akhale opanda choice koma akubwezera ulemu so izi zinthu zimene tingapemphe kuti tonse ndi akuluakulu tiziwe malire athu popanga zinthu. Ndikuthokozeni kwambiri Right Honorable Speaker chifukwa chopeza mpata ndi mmene tachirizira kucheza ndi Samia Suleiman omwe ndi Speaker wa Nyumba ya Malamulo. Kufikiranso tsiku lina pamene tidzabwere ndi na program ya Zodiac Exclusive ndingoti makomano.